Robin. Ya mati dah ini mah Makanya mati. Lu cepet-cepet harus bayar itu duit sama gua. Pak, begini, Pak. Bapak jangan melotot sama saya nggak bisa ngomong, Pak. Gua melototnya sama siapa? Ini bukan... Emang gua urusannya sama lu, gua mau melotot sama siapa? Pak Robin. Pak Robin mukanya. Kasihan, Pak, Pak, kasihan, Pak. Sekarang dia udah makan kangkung. Apa kasihan? Lu jangan sampai gua tabuk muncrat lu. Pak, maafin aja, Pak. Saya baru... Oh, jadi lu gua dikata centeng kuburan? Ya, Pak. Bercanda, Pak. Ngomong sekali lagi gua belah kepala lu. Ini Pak, ini. Pak. Tenang, Pak, tenang. Ini bisa saya atur semua, Pak. Aduh, pala terus puyeng aja dah. Cepetan, kasih tahu di mana rumahnya. Tampangnya sih orang tampangnya mau galak nih ya. Yang ngeledek aja ngapa? Ini Sekarang Pak minta diantar aja sama Mali, Pak. lagi kurang siap. Kalau sampai tengah jalanan enggak, umpamanya diajak muter-muter, Pak, atau diajak keter kemana-mana, itu terserah Bapak Mali, Bapak mau apain kita. Ya, boleh. Anterin gua. Lu luas amat mati-mati. Tapi kalau nggak nyampe di rumah Nirin, tahu sendiri. Aduh, Pak, maaf aja, Pak. Silakan, Pak. Ini lagi Ya, banyak matakan. Eh, jangan cengeng-cengeng, ini gua dianterin nggak? Orangnya dia mah, kalau dia mah sehat, Pak. Orangnya sakit lagi sakit dia batuk nih. Enggak sehat, Pak. Cepetan. Udah, Siapa yang mau antar? Udah banyak manakal nih. Lu ngeledek apa? Ngeledek. Gua keledek. Ngeledek apa gua lu ya? Ini, Pak. Ayo jalan gimana? Eh, Lu jalan duluan. Ayo, ayo. Cepetan. Ini aja dah, Bang Kuroda. Ah, masa itu aja. Ini kan cuma buat saya, soalnya Pak Amir udah seminggu. Ah. Belum pulang, dia pergi keluar kota. Pak Amir nggak ada. Nggak ada di rumah. Oh, kan. Makanya makan kangkung, Pak Amir kan nggak ada. Supaya enak tidur. Ya makan enak, Mak. Ayam tuh. Biasanya pesan ayam, Mat. Kalau mesen ayam, kalau kita kebangetan enak tidur nanti dipacol ayam. Ah, kalau kangkung mau belonjor enak anget. Mat, malu ada, Mat, malu. Kangkung aja dah. Hah? Ada dalam. Ada. Ada. Ah, barangkali dibayar utang nih. Sekali-sekali Bang Kuro makan kangkung kan boleh. Ya, tapi jangan, kalau bisa dia jangan diutang nih, Den. Ren, Orang gila apa? Ren. Pak Hansip. Ada yang mau ketemu sama lu tuh? Ada yang mau ketemu? Lah, urusan apa ya? Pak, saya, Pak. Ren, Hah? Saya Nirin, Pak. Kapan lu mau bayar itu duit? Duit? Ya, Lah, duit yang mana, Pak? Duit yang 20 juta. 20 juta? Benar. Oh, yang duit yang di surat itu, Pak? Ya. Waktu dulu encing lu pinjem duit sama gua 20 juta. Iya Dia kan? bilang katanya lu suruh bayar mana? Sekarang bayar. Begini, Pak. Dulu, Pak. Dulu, Pak. Dulu. Ini, Pak, ini begini, Pak. Ya memang surat itu datang, Pak, sama saya. Cuman saya boro-boro 20 juta, Pak. Sejuta aja gue belum tahu kenal duit. Itu kan harus tanggung jawab lu. Ya harus tanggung jawab juga. Kan saya ngutangnya kagak tahu apanya, nggak tahu, Pak. Lu gua mau tahu mau kagak itu urusan gua yang sekarang sama lu. Yang penting lu bayar itu duit 20 juta. Kalau saya kagak bayar nanti. Kalau lu nggak bayar, Pak. Mati lu. Lu tahu? Iya. Pernah lu ngeliat daging di pasar? Sering, Pak. Yang dicincangnya begitu halus. Sering. Gua bikin begitu lu mau. Saya begitu. Ya. Jangan, Pak, jangan, Pak. Kesian, Pak. Aduh, Kesian. Pak, Ini Pak. tangan Apa saya. kasihan? Aduh, Pak. Pak, ini mana kebetulan seminggu ini Bapak Amir kagak ada, Pak. Ini bukan saya kagak mau bayar, Pak. Duitnya belum ada. Gua nggak mau tahu siapa kagak ada, Pak Amir siapa kayaknya kagak ada. Yang penting gua itu berhadapannya sama lu. Ya, Pak Hansip. Ngerti nggak lu? Ngerti, Pak. Pak Hansip tolongin saya apa, Pak Hansip? Pak Hansip tolongin apa? Aduh. Pak, begini, Pak. Urusan utang, ini kalau siapa boleh tahu Bapak siapa namanya, Pak? Hah? Bapak siapa namanya? Nama gua Robin. Tidak ada duanya. Yang namanya Robin ini. Bener. Yang ada di surat. Gua nih Robin. Ya mati dah ini mah Makanya mati. lu cepet-cepet harus bayar itu duit sama gua. Pak, begini, Pak. Bapak jangan melotot sama saya nggak bisa ngomong, Pak. Gua melototnya sama siapa? Ini bukan... Emang gua urusannya sama lu, gua mau melotot sama siapa? Bapak, Pak Robin. Pak Robin mukanya. Kasihan Pak, Pak, kasihan Pak. Sekarang saya udah makan kangkung. Apa kasihan? Lu jangan sampai gua tabuk muncrat lu. Pak, maafin aja, Pak. Saya baru kenal kalau gitu ini namanya Pak Robin, ini yang mukanya bala. Nih, gua Robin. Oh, Robin Hood. Robin Robin Hood lagi. Gua lemparin ke sono lu melayang lu. Robin Hood lagi. Pak, ini begini. Kalau Bapak nagih utang sama saya, ya saya terima utang itu, Pak. Cuman saya belum ada duit buat bayar, Pak. Nirin, Iya. kapan lu mau bayar? Ya, nanti kali Pak habis lebaran Jepang. Hah? Lebaran Jepang? Aduh, Pak. Sekarang begini. Gimana, Pak? Duh. Lu harus hati-hati. Hati-hati gimana, Pak? Minggu depan gua kesini lagi. Bapak datang kemari. Kalau sampai minggu depan gua kemari lu belum ada itu duit, Iya. lu tau sendiri gua cacak ke Kayak daging, ya. Yang ngeliatin juga gua cacak juga. Yang ngeliatin dicacak juga, Pak. Gua cacak. Saya enggak Pak ya, saya enggak punya salah Pak ya. Apa lagi lu? Yang tinggal ngeles. Ya elah, Pak, ampun, Pak. Saya nggak, Pak ya. Lu juga dicacak sama. Pak. Ya nanti kali ada nanti saya runding sama dunungan saya, Pak. Sama Pak Amir, kali kalau dia pulang. Lu mau runding sama siapa kayak gua nggak mau tahu. Yang penting lu ada tuh duit. Gua datang ke sini ada 20 juta. Kalau boleh saya ngomong dikit, teman yang punya utang bukannya saya, Pak. Kok nagihnya maksa banget sama Gua saya. kagak tuh. Apa lu bilang? Dagangan siapa? Ini lagi. Gua bacok-bacok semua kalau Jangan perlu. Pak, jangan Pak. Cacak aja, Pak. Nggak apa-apa, Pak. Jangan Pak. Pak, Pak saya ngencing, Pak. Lu inget itu? Iya, Nanti minggu depan gua kesini lagi. yang punya utang mamang saya jadi saya yang kebebanan, Pak. Apa lu bilang? Aduh, iya, Pak. Lu mau bayar kagak? Nah, lu kata nggak bayar ini hari. Mau sanggup, Pak. Minggu depan lu nggak bayar. Mudah-mudahan, Pak. Lu bayar. Mudah-mudahan. Awas, minggu depan gua kesini lagi. Kalau gua kesini kagak ada, gua bacok yang ada di sini juga semua gua bacok semua. Ngomong-ngomong Bapak darah tinggi ya, Pak. Aduh. Aduh. Apa lu bilang? Bapak darah tinggi ya, Pak. Hah? Aduh, apa? Aduh. Woi, Uang sayuran kabur lu, Pak. Ya elah, Pak, ampun, Pak. Lu inget itu? Ya nanti Pak, kok biar Minggu depan gua kesini lagi. Bapak kemari lagi. Gua kesini lagi. Kalau kagak ada, Gua matiin lu. saya matiin, Pak. Gua cincang kayak daging di pasar. Ampun, Pak. Iya. Mau begitu? Pak, iya. Ingat, Iya. minggu depan. Ini kagak membelain pisan lagi nih. Aduh. Aduh. Kapan lu mau bayar? Hah? Kalau emang sekarang lu mau bayar, minggu depan gua nagih duit ronda. Anti, Kumisnya gede amat. Mat, Kumisnya. Mat, kamu bisa mati, Mat. Bisa mati, Mat. Mari sih. Punya mau punya utang mama sama siapa kek jangan sama orang yang galak begitu. Mati, punya mau mati aja jangan pakai ninggalin utang, kamu bisa mati. Nyariin apaan? Termos gua hilang, mana dianya? Termos gua. Emang bawa? Lu Nggak ada termos gua. Oh, lu udah belajar nipu. Ya ampun, ampun, ampun. Nipu apa? Ini buktinya termos gua airnya kemana nih airnya? Airnya kemana? Emang lagi tadi dari rumah ada isinya. Kosong. Orang yang ketakutan suruh ngisi termos lagi. Buset, orang bener-bener galak ya. Rin. Aduh, Pansip, saya bisa mati berdiri nih, Pansip. Padahal kalau gua timpalin tadi ributnya sama gua. Apa Pansip bilang? Gua cuma belagu aja. Pansip ngapa Jangan pakai ngunokin apaan begitu. Pansip berani sama dia. Ngomongin apa lu? Oh, lu ngomongin gua. Hah? Lu berdua mau ngomongin gua. Ini dia Lu udah berani sama gua. Iya, dia berani sama Bapak. Sini. Ampun, Pak. Tahu, gua balik lagi ke sini. Ngapa, Pak? Saya bilangin dia, Rin, bayar utang lu. Bukan begitu. Ngomong apa dia? Katanya orang yang tadi saking aja katanya gua mandang-mandang. Ngomong mulu udah dia. Oh, begitu. Kenapa saya nganterin bapak doang? Udah kepret pas sekali jeprot. Aduh, dia udah rasa. Makanya gua balik ke sini lu tahu nggak? Iya, Pak, ya, Pak. Gua pulangnya jalan mana? Emang nggak tahu jalan. Jagoan keder. Eh jagoan dia kalau dia keder mah keder. No, jalan. No, di sono ada ngempang nyebur. Deh lah, Pak, emang Bapak keder. Keder gua. Mudah-mudahan aja Pak nanti 2 minggu lagi Bapak keder kemari nggak nyampe kemari Pak. Kagak bisa kali itu mah udah urusannya bener. Giliran duit mah nggak keder. Kagak keder. ART bude giliran duit. Anterin gua lagi. Iya, Pak. Iya. Ayo, jalan, Pak. Aduh. Ayo jalan.